Yo, Tuh. 1, 2, 3, 4. Enggak jadi susah. Enggak jadi susah. Kalau lima sih, Lebih. Ih, bukan G. 1, 2, 3, 4. Enggak jadi susah. Enggak jadi susah. Kalau badan Ayo. Udah terpotong. Ayo lanjutin. Tuh, 1, 2, 3, 4. Enggak jadi susah. Enggak jadi susah. Aduh, gua ngitan B baik. Ya, kayak rap. B, masih B. Aduh, senang. Itu di situ ada ya. Udah. Yuk, 1, 2, 3, 4. Enggak jadi susah. Enggak jadi susah. Kalau badan lagi anget dan rezeki enggak teringat. Kalau lagi dapet, dapet kesini dapet. Salah, ayo. Ikutin. Iya, oke. 1, 2, 3, 4. Enggak jadi susah.